Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji syukur samo-samo kito panjatkan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan izinnyo pado malam kini kito bisa bakumpul basamo dalam rangka acara timbang tando anak kamanakan kito. Salawat sarato salam kito mohonkan pulo, mudah-mudahan disampaikan kapado junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang samo kito hormati niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, umumnyo kito nan hadir di rumah nangko pado malam kini. Syukur alhamdulillah, pado hari kini, hari Sabtu, tanggal 3 Agustus 2024, lebih kurang jam 11 lewat 10 minit. Jadi, bawa baki bamulai basudah, info di awal tadi namonyo lah barundiang sapatah duo antaro kito baliak batimba. Jadi, lah dapek kato sasuai, rundiang sauku, bulek sagolek, tagak salayang namonyo. Artinyo bana, pado malam kini lah resmi nikah mamak dengan mamak. Di lahianyo mamak dengan mamak nan nikah, di batinnyo tantu sanak kamanakan kito nan dipatunangkan. Jadi, lah dipatunangkan anak kamanakan kito pado malam kini, mako tantu untuak ka muko, nan anak kamanakan kito tantu akan nikah sacaro sarak di kantua KUA. Jadi, dek karano lamo lambek maso ka dijalang, mungkin sabulan atau 2 bulan nan ka datang, mako tantu kito sabagai urang tuo atau sabagai mamak, tantu kito saliang manjago anak kamanakan kito dari hal-hal nan bisa marusak hubungan nan alah tajalin pado malam kini. Kemudian, dek karano lah kito lah berhubungan baliak batimba, tantu antaro baliak batimba kini ko tantulah saliang jalang manjalang, jangok manjangok satu samo lain, samo lain. Kok ado kaba baiak, kaba buruak, tantu salah saliang imbau maimbauan. Kok ado nan kusuik samo-samo kito salasaian, kok ado karuah samo-samo kito bajaniah. Kok kusuik banang di ujuang samo kito caliak ka pangka, kok karuah aia di muaro, samo-samo caliak ka hulu. Tapi sungguah pun baitu, namonyo nan malang tantu indak dapek kito tulak, nan mujua tantu indak dapek kito raiah. Kok taraiah kini ko di nan malang, malang karano Allah, mako masing-masing kito tantu suruik ka santano masing-masing. Nan pinang pulang ka tampoknyo, kok siriah pulang ka gagangnyo, tantu badunsanak waktu biaso. Tapi kalau tajadi karano ulah di perbuatan anak kamanakan kito, baiak dari nan laki-laki maupun dari pihak nan padusi, dalam hal iko ko, adaik lamo pusako usang, warih bajawek pusako batolong, sampai kini masih babawan. Kok ilah dari pihak nan laki-laki, mako tando loncong badan maiang. Kok ilah dari pihak nan padusi, mako badiri sagalo disabuik buek nan dibuek pado malam kini. Mudah-mudahan pabawan anak kamanakan kito kekal hendaknyo sampai maut memisahkan kaduonyo. Amin. Mungkin demikian dari ambo, terlebih atau kurang ambo mohon maaf. Ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Om. Digital. Kecil, kecil, kecil.